Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Tersar aqjox lawr maqsiq gaqlar mir-a lor. Nymrcif nar ngaq nae parya mawr joer tawf nga lawr arlawq. Uqshoe nar aqnyir saqlaqma maqlir nae ya mawr joer mae arlawq. Aqjox lawr maqsiq tersar gaqlar mir-a laq. Tersar gaqlar mir-a lor. Tersar gaqlar lawr maqsiq de arlawq. Jawrshar dov mir-a laq yawqha navluf aqyuif nyir deuq. Tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif khawfni aryamq parya-awr nae arlawq. Tiqkawv lof ya mawr joer heu Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae arlawq. Uqshoe aqnyir saqlaqma maqlir jir aer dzeur mya lawr arlawq. Nymr sarkar aryamq nar, yawqgar nav ircuf huiq laer lawr. Ircuf huiq mirnae khawf ngeur nar, arbof jawr nymr, arjeq lawr nymr bar taq-ir mirkhanq laftav coer laer ya aer nga laq. Aqgar khawfni ircuf huiq laer lawr. Nar teumirnae, hawjeq lawr, yamawr ngae, ngaq jir video nae yamawr ma arlawq. Yamawr ngae tiqjawr nuima lafkhoer-eu sarsar ghae lar mya. Uq yaer caer, nyiq nan smq nan yaer caf yaer caf yaer nar teu, ircuf teu huiq le nar tiqjeq nae maq lavcoeq nya-eu lawr arlawq. Tiqjeq nae maqgheu nav nya, tiqjeq nae maq lavcoeq nya arlawq. Nar, ircuf teu huiq mirnae, ghawqmya jeq cawv ir-awr nae irkanr khawfni pyav ir, ircuf huiq taef maqngeur arlawq. Ircuf huiq taef maqngeur mirluv luv khawf ghae lar nar, jeq irkanr khawf gaq pyav ghae laer lawr. Nymr sarkar ya nar arsaq saq-aer zir keuvle-eu mirnae arlawq aqyuif nyir deuq, ghawqmya gar yapuq yamawr yagaq nar, ngaq ha jawr mir-eu yaer deuq kawq nymr khawfni arlawq. Uqyaer nyiq nan smq nan laer taq-aer aqyuif nyir tiqnan nan gani jeq laer bawr uqyaer yaer nar heu ircuf heu lawr. Heular nae, aqgar yaer deuq kawq nymr ngaq ha jawr gar jir lawr. Arcaev danq keuvlar mae. Ircuf ardzae oe mirnae lawr. Teumirnae ghovshaw ma arlawq. Shaq-eu gaq mya ngaq ha yahaw ngae, yamawr ngae tiqjawr lawr ircuf khoer tanq-eu oe khoer lawr. Jeqzaq deuq khawf, jeqzaq khawfni ircuf nae ir ghae laer lawr. Teumirnae, yawkhav khar guiqlanq shar caw naeq nmq ma arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, nymr shaqyanq jeq deuq yatanq puq-eu khoertav jav mae arlawq. Nar cawba deuq khawfni, arlawq, hawjeq lawr. Kawrma oekeuv nae cawba nya-aer lawr ngaq ha guiqlanq shar caw ma de arlawq. Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr daef pyeuf mirnae, nuima lafkhoer khawfni nyaef suf lar mya teuf lar mya arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae, gar tiqkawv lof-aer aqduimaf guiqlanq shar caw kar-eu lawr. Irnmr arsaq saq-aer gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nae arsaq saq-aer gar khawfni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma laer khawfni, aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq nymr. Heulof uqyaer yaer, uqyaer yaer laer lawr, uqyaer yaer yaq-anr le mirnae, hawjeq mya, aqyuif nyir deuq, yawqha mawrdo khawfni yawqha bi hawsav mawf mya de arlawq. Ngaq-anr jir caevtan nyawq, aqjox-aer paq nga, narmaer heu coeq nae arlawq. Pyaq nmr maqpyaq arlawq, pyaq nmr maqpyaq, pyaq nmr maqpyaq gar nae, narmaer-euq coeq mirnae uqduq kanrsir ghae nar gar uqduq heugar taef lawq. Heu pyawq taef laer kawf nae kawv kawv ghae nya, jeqlaf heu heu jawr lafkhoer lawq. Aerkhawfni, Miqyaer guiqlanq teu-anr iqnan, yawmuiq par khawf dawqcar sheuqhae nya mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar iqnan, lafkhoer paw pav jir nae haw-eu aqyuif nyir deuq yagaq taef-a arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 24, aqda Saqlor nae guiqlanq dawqmaeq gar khawfni yagaq taef-a. Nar, hawjeq lawr, heugar keuvlar heu jawr lawr, jawr lawr jawr nyiq nan nan nar khawfni, ABS 36 jav mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer kurcawq ma. Tiqkawv lof-aer mawr joer-awr nae, Miqyaer dawq ghaq yurgeuf kar-eu laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma. Irnmr video yawnymr nymr laer ghae khoer tiqpov tiqkawv lof haw-ir ma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမတို့ အခုရာသီက မိုးတွင်းဆိုတော့လေ ရေအရမ်းကြီးတယ်ပေါ့နော်။ မိုးတွေ အဆက်မပြတ်ရွာတယ်။ ရေအရမ်းကြီးတယ်။ ကျမတို့ ဒီတာချီလိတ်မှာလည်း ရေကြီးတယ်။ မယ်ဆိုင်မှာလည်း ရေကြီးတယ်ပေါ့။ ကျမတို့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ အထက် ထဲနဲ့ငါ အထက်ပိုင်းမှာနေတဲ့လူတွေပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ အရမ်းကြီးတော့ ကလေးတွေ ကျောင်းတက်တဲ့ကျောင်းမှာလည်း ရေကြီးတာတွေ့ရတဲ့အခါမှာ တကယ်ပဲစိတ်ထဲမှာ နာကျင်ရတယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ တိရစ္ဆာန်တွေ အိမ်တွေပျက်တယ်။ မိုးရွာတာပဲမကဘဲနဲ့ ငလျင်ပါလှုပ်တဲ့အခါမှာ အပျက်စီးတွေ အရမ်းများတယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီရေက အရမ်းလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ တားဆီးလို့မနိုင်ဘူးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အိမ်တွေလည်း တချို့အိမ်တွေပြိုတယ်၊ တချို့အိမ်တွေမြုပ်တယ်။ ပြီးတော့ ပစ္စည်းတွေ အပျက်စီးကြားထဲမှာ အဓိကကတော့ ပြဿနာက ရေသောက်လို့မရတာပေါ့။ ဒီအခုရေကြီးတဲ့နေရာက ရေကမသန့်တဲ့အခါကျတော့ ဒီရေလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ရေသောက်လို့မရတာ အဓိကပြဿနာ အဲ့ဒါဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ သတိရဆုတောင်းပေးကြပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ လူမရောက်နိုင်ပေမဲ့ ငွေအင်အား ဆုတောင်းခြင်းအင်အားနဲ့ ဘုရားခင်မစခြင်း ဘုရားခင်မစခြင်း ဘုရားခင်ကရုဏာတော်ပေါ့နော်။ ဒီအခက်အခဲကြုံနေရတဲ့သူတွေအပေါ်မှာ ရှိပါတယ်။ ကူညီမဲ့သူတွေလည်း အချိန်မီပေါ့နော် ရောက်ရှိပြီးတော့မှ ကူညီနိုင်ဖို့ မစနိုင်ဖို့ပါ ကျွန်မတို့ သတိရပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးရအောင်ဆိုပြီးတော့မှ ဖိတ်ခေါ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ အခုဒီ ကျွန်မမြင်ရပါတယ်နော်။ ဟို ဘာလဲ တာချီလိတ်မှာဆိုရင် သာလောဈေးဆိုရင် အပျက်စီးတွေ အရမ်းများတယ်ပေါ့၊ ရေကြီးတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မတို့ ဒီမဲဆိုင် ဒီတံတားအောက်ဘက်မှာဆို ဒီနေတဲ့နေရာဆို ရေကြီးတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့် ကျွန်မတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ အဓိကကတော့ ခေတ်ဆိုးရွားသောကာလမှာ ကျွန်မတို့ ခရစ်တော်ကို မရရှိထားဘူးဆိုရင် ကျွန်မတို့ ရရှိစေချင်ပါတယ်။ ယုံကြည်လက်ခံစေချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ နောက်ဆုံးသောကာလရောက်တဲ့အခါမှာ အများကြီးကြားရတယ်၊ ကြုံရတယ် ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ယေရှုခရစ်တော်ကို မယုံကြည်လက်မခံသေးဘူးဆိုရင်လည်း ခရစ်တော်ကို နှလုံးသားတံခါးဖွင့်ပြီးတော့မှ ယုံကြည်လက်ခံပါလို့ ကျွန်မဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီနှစ်တိုင်းတော့ မိုးရွာရင် ရေကြီးတယ်။ ဟိုတနေ့တော့ဆိုရင် ဒီမဲဆိုင်တံတားအထိ မြုပ်ခါနီးနီးအထိ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ မဲဆိုင်တံတားအထိ တံတားအထိရောက်ဖို့ နည်းနည်းပဲလိုတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အခုဒီနှစ်က နေရာတိုင်းမှာ မိုးအရမ်းရွာတယ်၊ ရေကြီးတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ သတိရဆုတောင်းပေးကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီအခက်အခဲကနေ ဒီအခက်အခဲကြုံတွေ့နေတဲ့လူတွေ နှလုံးသားကိုလည်း ဘုရားခင်ရဲ့ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ သူတို့အပေါ်မှာ ဘုရားခင်ငြိမ်သက်ခြင်း မပျောက်ဘဲနဲ့ ယုံကြည်ခြင်းမှာ သာ၍ ခိုင်ခံ့ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ နောက်ကနေပြီးတော့မှ ပေးလှူခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ကျွန်တော်တို့ ကူညီရအောင်လို့ ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီဘယ်နေရာမှာပဲရှိရှိပေါ့နော်၊ ကျွန်မတို့ ခရစ်တော်၌ ညီအစ်ကိုမောင်နှမဖြစ်တဲ့အတွက် တစ်ယောက်အခက်အခဲဖြစ်ရင် ကျွန်တော်တို့ အခက်အခဲဖြစ်သလိုပဲ ခံစားရပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မတို့ အခက်အခဲတွေကြားထဲမှာလည်း ကိုယ်တော်က ဒီအခက်အခဲအထက်ကနေ အောင်မြင်သောသူ၊ စိုးစံသောသူ၊ အရာအားလုံးထက်မှာ စိုးစံသောဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားကို အားကိုးခြင်းနဲ့ ယုံကြည်ခြင်းမှာ မြဲမြဲရပ်တည်ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ သတိရဆုတောင်းပေးကြရအောင်လို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Nymrcif arlawq, yawnyir deuq, uqshoe aqnyir saqlaq ma maqle jir aer dzeur mae lawq arlawq. Ircuf heughaq nymr ngar khawf tiqpov aer-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Yawkhav khar guiqlanq bi sharcaw mawf mir khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae yawnyir deuq khawfni nymr haeqgar ngar maqaer khawfni hawmawr nae guiqlanq sharcaw nmr taef laer khawf jan ma de arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr nuima gor nae bif-eu daq maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, nar-eu pawnae guiqlanq sharcaw maqaer, aqduimaf tiqkawv lof-aer nuima gor nae mr kar-eu laer, guiqlanq sharcaw naeq kar-eu laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif lafkhoer nar, video yawnymr laer tiq hmq tiq ter haw-ir ma de arlawq. Yawnyir deuq, video yawnymr laer hmq haw-aq nar, aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Dawqcawq puq ma yawnyir deuq-or, laqkhaq caer mir-a. Aqduimaf nae ya dzoerlar-euq paqlaq heusiq lafkhoer bi aer-saq-anr hawq garkawv bisiq bi gaqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Ardanq bae-eu garkawv nar-aq, dzaw-eu arnan, ghawrtiq 27-anr nae 29-anr tsaq nga yawnyir deuq de arlawq. 27, 28, 29 laer yaef siq bala, 2024-anr tsaq nga. 27, 28, 29, yaef siq bala, 2024 khof-anr aqduimaf dzoer ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf-eu ma. Nyiq kawv tiqkawv dzaw danqbae-eu aryamq nar naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae ma de arlawr. Naqliq 10 laf-anr ABS khawf naqliq 10 laf-anr ABS anr khawf naqliq 10 laf-anr Aqkaq sanqbof dzaw danqbae ma laer heu bisiq bigaq ma. Smq kawv tiqkawv nar dzaw jir-eu deuq-eu gharduq dzaw jir-eu deuq arlawr ABS 3, ABS 2, ABS 6, ABS 4 smr khof-anr dzawluf ma laer ngeur-eu nar, aqduimaf dzaw jir-eu arbar tawq-eu baqlaq heusiq lafkhoer javlaf. Teumirnae yawqghaq navluf tiqghaq-iq maqgar dovni oe naeqlaf laer shar ma arlawr. วันที่ 27 ngae nan nar, ABS 3 hawr ABS 2 รูปเดี่ยว tawq-eu laer heulof-aer nanpar par taq maqde arlawr. Naqliq 10 laf-anr tawq danqbae ma. Teumirnae naqliq 10 laf maeqhu oekeuv jir naeqlaf. ABS 3 hawr ABS 2 nar, 27 ngae nan naqliq 10 laf-anr tawq danqbae-eu mirnae 10 laf maeqhu oekeuv naeqlaf laer shar ma arlawr. Nar ABS 6 hawr ABS 4 nar, 28 ngae nan naqliq 1 laf-anr tawq ma de arlawr. Nar ya yurlef-eu jeq nar lafkhoer paw dm anr-eu paerkhanq yawpyur paerkhanq lanrbav tsof-eu heu yur nae oe naeqlaf. Aqli deuq nar nae ka-ir laer lawr arlawr. Teumirnae heu myavni dzaw jir deuq gharduq bisiq bigaq ma. ABS 2-anr deuq nar tawq-aq nar, ghofler nya taef-a arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq aqduimaf-anr par shar mawf-eu nar, aqduimaf dzaw ngae tiqjawr dzaq-eu jav-eu zeur dzaq-ir har ngeur jeq lawr. Aqyuif aqnyir deuq heu qaqyaf tiqgar taef laer maqbi keuq ni laer แยก naeqlaf laer khawf shar ma arlawr. Nar dzaw-eu arlawr-euq lafkhoer lawr, aqduimaf-euq nuirdanq-anr bae par puv tov lof aqjeq lof laer heulof jav mae lawr lawr. Dzaq-eu dawr-eu khoer aryamq bawbaw-aer dzaq naeqlaf laer jir shar ma arlawr. Dzaw ngae maqngeur lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq nar saqpar gar กาแฟ tov lof ghae-eu javdav gar jir ni yanr naeqlaf laer heu shar ma arlawr. Teumirnae yaefsiq bala 27, 28, 29-anr aqduimaf dzoer ma laer heulof kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer bosav luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or. Awqshoe video hawjawr ghae nga arlawr. Jawrluf jawrnyiq nan nan mawrjoer ma de arlawr aqyuif aqnyir deuq. Awqshoe saqlaq ma burdawr nae aerluf video heu hmq maqkeuv lar mae nar-aer, aqkar jawr bi ABS 3 hmq keuvlar mae nar heu jawr ngaq ha pyaeqdav naeqlaf ma arlawr. Teumirnae yahaw deuq nar-aq, siqnya dzeur-eu nga arlawr. Aerkhawf ni tiqpov par aer noeq naeq ma. Heupov nar arbar tawq mirnae arbar tawq nar ปี 3 deuq nga arlawr. Jawr jir-eu deuq, smr khof tiq khof-anr jawr jawr jir-eu deuq, nawqha lafkhoer paw lawr, paerkhanq yawpyur laer lanrbav tsof-eu deuq lawr, aqbur khawf aqli khawf, yur nae bi oe mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar yawqha paerkhanq yawqha tiqdeuq lawr nav caergawq yawgor, tiqdeuq nav caergawq yaw, tiqdeuq nav mawrdov arciv yawhuiq, tiqdeuq nav mawrdov arciv yawdzaeq laer beugar mirnae tiqghaq paerkhanq tiqghaq dm nae tawq ni maqpyeuf nya mirnae lawr arlawr. Teumirnae yawqha paerkhanq yawqha dm nar nar-aq muiqdzaeq mae. Teumirnae heulof heunav ni aernoeq naeq khawf ni paerkhanq yurlef ngir nya laer aer-eu deuq khawf ni jawr mae arlawr. Teumirnae ghawqmya pov aernoeq naeq ma, maqngir ni yur nae oe-awq laer arlawr. Jawr jir-eu deuq ปี smr khof tiq khof jawr jawr jir deuq ABS 3 khawf meuq-ar, ABS 6 khawf meuq-ar, ABS 2 deuq khawf meuq-ar arlawr. Nar ABS 4 jawr jir-eu deuq hawr intern deuq laer jir ya tawq-awr nae, nar ABS 5 laer jir jav arlawr. Heudeuq dawqtawv ya tawq jir mae. Teumirnae paerkhanq yawpyur lawr maqngir ni yurlef naeqlaf yawq de arlawr. Saqlaq saqlaq ma deuq nar aqli deuq nar nae taq-iq khawf ni maqngir ni yur nae oe-awq laer heulof-aer aernoeq naeq mawf mir-a arlawr. ABS 3 hawr-eu ABS 2 nar-aq, jawrluf jawrnyiq nan naqliq 10 laf-anr nae 12 laf-anr heukaq-anr ya tawq nga de arlawr. Ngaq ha gar jawr ma arlawr. Yaerdawq kawqnymr jawr gar mr cawq deuq ngaq ha media team lawr, gar lafov gar nawqha-anr dawq ma arlawr. ABS 3 jawr jir-eu deuq saqlaq saqlaq ma deuq lawr 10 laf-anr nae 12 laf-anr tawq ma. Teumirnae 10 laf-anr maeq arciv maeqhu nae ya oe keuv naeqlaf nga de arlawr. Teumirnae heu ngae pov nar shar ma arlawr. Yawqjawr yawq nar nar-aq, ปกติ jawr lof oe nya mae. Aerkhawf ni heupov-aq jawr jir arbar tawq mirnae aqjeq mirnae tsawrhaq yawmyaq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Cawqneu khof nar jawr jir deuq yawmyaq mirnae arlawr, maqkeuv lar minav nae maqtawq taq nar ngaq ha gharduq lawr ya laeqhmq jeq ghawqmya jav mirnae, khoermirnae heusiq lafkhoer nae tawq jeq khawf ni ngeur ma arlawr. Nar teumirnae ABS 3 hawr-eu ABS 2 nar jawrluf jawrnyiq nan nan 10 laf-anr maeqhu nae oekeuv-awr nae 10 laf-anr nae 12 laf heukaq-anr arbar tawq ma de arlawr. Nar ABS 2 deuq beu tawqsaq nar-aq, ghofler mawf nar ghofler nya mae arlawq. ABS nyiq nar jawrcaf jeq maqjav mirnae arlawq. Nar ABS smr nar gar nae ya jawrcaf le nga lawq. Nar ABS kof deuq nar arlawq, ABS kof deuq nar-aq, jawrnan jawr smq nan ngae nan, nan'ghanr hawq dzaqsaq nae lawr, jawrsaq nae dzaqsaq nae tawq ma de arlawq. ABS kof deuq nar lawq. Teumirnae, ABS kof deuq khawfni yawqha paerkhanq yawpyur teu maqngeur ni yur nae oe naeqlaf laer heulof-aer khawfni aernoeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma. Uqshoe aer lof-aer ABS oeq jawrjir-eu deuq jawr nae intern deuq jeq jawr, ABS har deuq jeq jawr-a arlawq. Nar teumirnae heudeuq nar khawfni, jawrnan jawr nyiq nan nan tawq nar khawf ngaq ha heu nar-eu lawr, ABS oeq jawrjir-eu deuq laer oeq nan nan, jawrnan jawr nyiq nan nan tawq nga arlawq. Jawrnan jawr nyiq nan nar ABS saq, ABS nyiq, ABS oeq arlawq. Heudeuq tawq nga nar jawrnan jawr smq nan nan nga nar, ABS kof deuq tawq nga de arlawq. Teumirnae, maqngeur ni paerkhanq yawpyur yur nae oe naeqlaf-awq, naef taq khawf yur nae oe naeqlaf-awq. Nar beu, uqshoe saqlaq ma burdawq aer gar anr mya arlawq. Nyiq jeq nar, awqjeq ABS khof garkawv meuq-a, ABS smr garkawv meuq-a, dzaqdzaq dawrdawr teu lawr, ghawqmya pov, aqjeq nga nar nar, กาแฟ dawr nya mae arlawq. Aerkhawfni, aqgar saqpar uqduq ciqnar khar-ir ngae tiqjawr lavshawr gharduq arciv yawshaq mirnae sar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Saqlaq saqlaq ma deuq lawr. Teumirnae, dzaqdzaq dawrdawr, maeq ngae yaq-anr maeq-eu saqlaq lor, maqma lor, saqlaq saqlaq ma deuq yawqyawq baw lafkhoer arlawq. Maeq ngae yaq-anr nar maqdzaq ni maeqsaq nae khawfni dzaqnaeq laf yawq laer khawfni sharmawf-eu jeq khawf ngeur ma. Nar smr jeq tiqjeq nar beu, maeq ngae yaq-anr beu, aryamq taenaeq laf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Heupov khawfni aryamq tsaqtsaq-anr taenaeq laf-awq laer, taenaeq laf siq laer, aryamq-anr taenaeq laf siq laer saqlaq saqlaq ma deuq khawfni heulof-aer aernoeq naeq-aer nae shar-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqkar jawr-eu jawrnan jawr nyiq nan nan mawrjoer ma arlawq. Saqlaq saqlaq ma deuq-anr nae tiqkawv lof mawrjoer-anr nae aqduimaf Miqyaer dawq tiqkawv laer ghaq yurgeuf kar-eu laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif nar, aqdui-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aryamq khawfni yaeqmawr arciv dzaeq-ir shawq nga. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur arlawq. Ngaqbur nar ba yaqdeuq naeq-aer bijawr taq ma arlawq. Lafnyir aqjeq mirnae nar, yawf ngar รายการ caf-aer nar, yawqnav shuiq laer ngar caev-anr lar tae tov mirnae arlawq. Arni yaqdeuq naeq-aer, yaqdeuq sar nae yaqdeuq naeq-aer tiq-aer bijawr tawq maqde arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqmya aqyuif nyir yawqha navluf nganyaf maqya gharduq guiqlanq sharcaw naeq uqtaf nae, haeqgar yaerdawq khawqnymr gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq uqtaf, noeqkeuv naeqlaf-awr nae, noeqkeuv naeqlaf-awr nae arlawq. Awrjeq lawr, aqciq, aqjeq-a ler, hawqpav caer nar-aq, aqjeq-a ler, aqjeq-a ler, kaermuq, aqyaf bawqkhof-eu yawkuir mya lawq. Tiqpov nar, ngaq aqjeq lawr aryaq-anr nawqha taer mr-eu ngaq ha-awq aryaq-anr ya tae mirnae, hawq dzaq-eu teu jir yawduir ma, aryaq-anr ya tae mya ngaq ha jir lawq. Nawqha jir tae lof ngaq ha jir ya tae mya arlawq. Teumirnae noeqkeuv-eu nae aqciq maqaer arlawq, aqjeq lawr, hawqpav caer maqaer, kaermuq maqaer, hawr nae aqjeq-a ler, hawqnyoer aqpaf teu ma, hawqnyoer awqpaf teu ma lawr, aqpaf pae mya hawqnyoer awqpaf teu ma, noeqkeuv nae yur bifnaeq le-eu saqlaq saqlaq ma yawqha navluf guiqlanq huiqma nar, avocado khawfni ya dzaq maqde arlawq. Guiqlanq huiqmya, Miqyaer guiqlanq baqdanae bifdanq naeqlaf-eu saqlaq saqlaq ma yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae nuisar of guiqlanq navmaqtser yaluf laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq ngeur ma arlawq. Awrjeq haeqgar ngaq ha Miqyaer gar mr zaq arlawq, Miqyaer-anr gaq mirnae ngaq ha Miqyaer gar mr zaq khawf noeqkeuv nae bidzaq naeqlaf-anr bifnaeq daq naeqlaf guiqlanq huiqma nar heu-aq, ngaq gharduq ngaq-anr taef-aer mawf maqngeur arlawq. Yaerdawq khawqnymr jawr gar mr cawq yawqha navluf-anr khawfni noeqkeuv nae bifnaeq laf mirnae khawfni guiqlanq huiqmya arlawq. Nar teumirnae haeqgar nymrcif-aq ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Tiqpov taef-aer lawr, ghaq yurgeuf gar le ma. Nymrcif nar aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf-a nar, Maqli hawr-eu Maqta garkawv nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Maqli hawr Maqta garkawv nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma aqyuif nyir deuq-eu de. Heu garkawv kawv nar yawqha navluf gaq gaq-ar jawr-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Arlawq, Maqli hawr-eu Maqta Yeqsur ha-eu daqyan ha-eu garkawv nae tafler-eu nae, heu nar Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 38-aer nae 42 kawv mawrlar-eu garkawv pyeuf-eu mae. Nar heu nar, Yeqsur arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, Maqli Maqta hawr-eu Laqzaqlur aqha smq maernmr nae-aer siqnya-awr nae arlawq, cawqcawq taf cawq taf-aer jawr-eu dur-awr lawq heu-aq ngaq nae. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer Nymrcif nar-aq, Maqli hawr-eu Maqta dzerdzaq-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Arlawq, gui ma de arlawq. Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae, Beqtaqni laer kur-eu pu tiq pu jav-eu mae. Pu heu pu-eu lafkhoer zaqmiq aqbur nyiq ghaq hawr-eu yaqyo aqli tiq ghaq laer smq maernmr jawr-eu tiq paeq saq jawr-eu mae. Yaqmiq aqbur khoer nyiq ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqli hawr-eu Maqta laer mae. Yaqyo aqli ghaq tsawrmyanr-aq, Laqsaqlur laer kur-euq mae. Heu nar aqyawf smq maernmr nga. Maqli, Maqta hawr-eu Laqsaqlur aqgar jawr nga nar, Beqtaqni laer kur-eu pu-anr jawr-eu mae. Heu pu lafkhoer yaqmiq aqbur aqyawf maernmr tiq jawr nga arlawq. Geudawq-aer ma de. Tiqnan Yeqsur Beqtaqni pu-anr cancaev luf ngae, Maqta laer kur-eu ghaq Yeqsur-anr yamawr aer-eu, Ngaq ha maernmr-euq irkanr dawqdae gha lar-awq. Khoermirnae, Yeqsur aqha maernmr-euq irkanr dawqdae gha ler-euq mae. Yeqsur aqyawf ha maernmr-euq irkanr irkeuv ngae, Maqli laer kur-eu ghaq Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuirtaq-awr, Yeqsur dawqmaeq khar maeq-eu deuq-anr yawmuiq-aer narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqta laer kur-eu ghaq Yeqsur-anr bidzaq bidawr-eu laer dzaqdzaq dawrdawr lavdawv-euq gar khoerghaq khof gha luf-eu mirnae, Yeqsur dawqmaeq maeq-eu gar nuir-awr narhaq-euq maqdan-aq. Tiqnan keuvlar nae aerlawq, tiqnan keuvlar nae Yeqsur Beqtaqni pu-anr cancaev ngae, Maqta laer kur-eu aqyawf Maqta ghaq nae kur-eu nga aerlawq. Yeqsur-anr Maqta laer kur-eu ghaq Yeqsur-anr yamawr mae nae aer-eu, Ngaq ha maernmr-euq irkanr lar-awr nae dawqdae ghaq lar-awq. Khoermirnae Yeqsur lawr, aqha maernmr irkanr dawqdae ghaq ler-euq mae. Yeqsur aqyawf aqha maernmr irkanr irkeuv-awr nae dawqdae ghaq ler-eu nar, Maqli laer kur-eu ghaq nar, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir-awr nae, Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq-eu yawqjeq navluf yawqdawq navluf-anr yawmuiq-aer narhaq-euq mae. Aerkhawf, Maqta ghaq arlawq, Yeqsur-anr bidzaq bidawr-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr gharduq laeqhmq mirnae, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar, Yeqsur dawqpae jawr nae guiqlanq dawqmaeq gar aqyawf narhaq-eu maqdan, narhaq-eu aryamq maqdov lar maqdan-aq. Nar, kur-eu ghaq Maqta nae kur ngaq arlawq. Yeqsur-anr yamawr ngae, aqyawf irkanr aqyawf maernmr jawrgar dawqdae ghaq lar-awq laer. Nar aerle nar heu smq maernmr luf, Yeqsur-anr garkawv gaq haw-awr nae, Yeqsur-anr gaq-eu maernmr pyeuf ngaq. Nar-aq, aqdui aqhaeq laer sharnoeq haw khawfni siqlar mya lawr arlawq. Yawqha irkanr daqyan lar nar beu, daqyan ya ha yabi dzaq yabi dawr yuf yar yuf gar nae ya laeqhmq naeq laer lawr. Ghawqmya jeq ya laeqhmq mya lawr. Nar, daqyan ha-eu teu jir maqawq nya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngar daqyan ha-eu teu nar nar maqnya nya de. Maqnya nya mawf gar or laer lawr. Dawq ngae ngae jir tiqdawq dawq ngae nar aqjeq ngaeq tawq paq ngar le heu laer, dzeurlaf nga jeq yawr noeqshaq-eu nya. Daqyan ha-eu teu awq-eu gar maqngeur nya arlawq. Daqyan ha teu jir aqjeq nae yabi dzaq paq nga, aqjox yajanr paq nga laer nar-aq, daqyan irkanr tiqkanr daqyan jawr-eu nar beu, yawqjir lafkhoer gardzaq garkawv javlar-awq ni daqyan jawr mirnae yawkhav laer lawr. Maqya garkawv maqdov-ar ni ya khmq jeq khawf laer ghawqmya jeq jav mir-a lawr arlawq. Aerkhawf ni heugar nar, Maqli hawr-eu Maqta nar, Maqli ghaq Yeqsur aqyawf irkanr dawqdae gha lar-eu nar, Maqli ghaq Yeqsur aqkuir dawqpae nuir-awr nae, Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq dawq yawqdawq navluf narhaq nar-aq, Maqta nga nar, Yeqsur aqyawf nae kur-eu dawqdae gha le-awq laer kur-eu mirnae, daqyan ha-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq aqyawf beu nuima keuv lafkhoer laeqhmq. Aerkhawf ni, laeqhmq ngae tiqjawr-eu Yeqsur nae, aqyawf nuima khoer-aq, Yeqsur nae maeq garkawv narhaq mawf. Aerkhawf ni daqyan bidzaq bidawr gharduq garkawv khanqlanr laer ghawqmya jeq khanqlanr khanqlanr-aer suqsaq-eu paq lawr yawq. Aerkhawf ni, Maqli ghaq nga nar, aqyawf noeqtsaev nae caer-euq mirnae, Yeqsur aqkuir dawqpae nuirtaq-awr nae, aqyawf Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq dawq deuq yawqdawq navluf nar-aq, tov aernar mar-iq, aqgeu aqcaq nar, nyiq arluf caq mae aerlawq nyiq arluf. Aqjox-aer paq nga, daqyan ha-eu teu bidzaq bidawr-eu gharduq khawfni aqyaer huiq mae laf nar aqyaer huiq mae lawr. Ngar pyaq-eu yaerdawq kawq yur nar beu yawbui tiq mqtaq jav, maqkeuv lar mae-ar daqyan heughaq heughaq oe mae nar heughaq aqsur-aq daqyan heughaq aqsur-aq yahaw sav-eu aqjox yajan laer yabir mae lawr. Aqjeq mirnae nar, daqyan mirnae, aqyawfmaf daqyan heu ardanqbae pov oe danqbae pov khawfni pyeufnya-eu beu lawr lawr tiqdeuq nar gharduq-aq. Nar-aq, oejawr taq deuq gharduq nmr-aq nar-aq teunav nar maqsaq nga lawr. Aerkhawfni maqoe jawr taq deuq gharduq-aq, yawshaq beu lawr lawr. Aqgar ya ir-eu, aqgar aqjeq jav-eu, aqjox ya dzaq, aqjox ya ghae, aqjox aqsawr nae ya ngaeqcawq ir-eu laer ghawqmya jeq jav-eu beu lawr. Nar, teumirnae ngaq ha daqyan gar oe ngae tiqjawr aqgeu ghaq, daqyan armyav ghaq aqgar jawr-eu, aqsurghaq ya hawsav-awr khawqjaq ngae aqsurghaq ya kur laf ir-eu, aqgar ya dzaq ir-eu, ya toeqmaeq-eu ircuf aqgar dawr-eu, hawrnar aqgar jav gar nyir kuv aqgeu gar jav-eu aqjox dawrtawvluf ya aernaeq mae lawr. Nar-aq, haeq teu gardov yaq nar jir, ardanqbae pov oe-euq mirnae, daqyan ha-eu maqmuiq nar-aq, nyiq pov tiqpov oe-aer teu noeqcaev gharduq yawshaq nga lawr. Aqdui ha khawf tiqkawv lof dur mae, aqcawq jawrgar ir ngae tiqjawr, aqcawq yawkanr daqyan pyeuf nga nae, aqcawq yawkanr daqyan pyeuf gar yawkhanq lan ngaq nya yawha, aqcawq irkanr ir-awr nae kharbaev pyeuf naeq-aer, irlof taev ghaenya nga tiqpov lawr nar lawr. Ir-eu nar, arlor lavshuq saq-aer maeq heu-aq laer lawr. Aqcawq sar shuq jawrgar, arlor lavshuq saq-aer nae, shuq saq saev maeq ur-eu laer heujeq noeq nya nar. Aerkhawfni, daqyan ha-eu teu yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga nar, mqtav ghaqkhaer-anr daqyan ha-euq, daqyan ha-eu jeq pyeuf-a jeq deuq-aq. Haeq heu mqtav ghaqkhaer nar, khar oe tov nar khar oe daqyan teu mqtav ghaqkhaer-a laf laer heulof-aer mawf jir maqngeur-a lawq. Aqdui ha daqyan ha ngae tiqjawr, nuima keuv keuv-aer bidzaq bidawr mae, aqjeq mr-eu shar khawf, nuima keuv keuv-aer daqyan ha ngae tiqjawr, aqkar tiqnan aqdui ha aqcawq jawrgar daqyan yapyeuf-eu lof khawfni, aqgar yawsanr paeq-aq nae nuima keuv keuv-aer daqyan ha naeqlaf-eu gar yatanq pu mae lawq. Nar heugar arlawq guicaf le ma, aqjox pyeuflar nga laer aer nar, Maqta, arlawq, Maqta hawqmyanr jarsaq janr ghaq-euq yawkhav-aer jawrgar, Maqta hawqnymr jarsaq janr-eu gar yawkhav-aer khanqlanr luf ngae, Maqli aqyawf-anr maqcawba le nga laer Maqta ghaq Maqli-anr nuima paerlar-awq. Nuima paerlar-awr nae, Yeqsur dawqpae ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, Maqli ngar dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq lavsav-eu gar maqcawba naeqlaf ni, ngaq-anr taef-aer bi lavsav laf-euq gar nawr tiqjeq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba naeq ir-awq laer aqyawf-anr aernaeq sher. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq taef-aer mawf-eu mae. Maqli-aq, khoerjeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv dov nya. Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, Maqta-anr heulof-aer maeqnaeq mawf-eu mae. Aqdui dzaqdzaq dawrdawr gharduq mr-eu laejae-eu khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, saflar paw-eu dzaqdzaq, saflar paw-eu dzardzaq-eu-aq huiqdzaeq-eu mae. Maqli arlawq, Maqli ghaq Yeqsur dawqpae jawr nae Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq gar narhaq luf ngae tiqjawr, Maqta ghaq nuima paerlar nga. Aqyawf-aq dzaqdzaq dawrdawr gharduq ghawqmya jeq ya laeqhmq ngae, Maqli-aq aqyawf jir maqcawba ler ni sarsuq jawr-eu mirnae, sarsuq nuinaeq jawr mae, nuima paerlar nae aqyawf Yeqsur jawrgar le-awr, Yeqsur maeqnaeq maeqmaeq jawrgar le-euq paq aqyawf lawr. Le-awr nae aer ler nga. Yeqsur-or, ngar dzaqdzaq dawrdawr gharduq heumya suqsaq nmr ngae, ngaqnyir Maqli aqyawf ngaq-anr khawf maqcawba le ni sarsuq nuinaeq jawr nga. Teumirnae nawr aernaeq sher, ngaq-anr cawba le laer aernaeq sher laer Yeqsur aer-ir nga. Nar yawqha aqnyir-aq lawq, ngaq nae noeq aqyar yar-ir nae khawf, haeqgar suqsaq mya-ir khawf oe nae cawba naeq le sher laer khawf ni kurler nya dur. Aerkhawf ni aqyawf dov laer Yeqsur jawrgar le-awr nae aernaeq nar, Yeqsur aqjeq aerkhawf naeq nga nar, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq taef mr-eu ghawqmya jeq gharduq khanqlanr-eu mirnae lawr. Aqyawf lawr, arjaer khanqlanr mirnae maqtser pav nya lof khawf pyeuf-ir jeq nga. Nar teumirnae Yeqsur aqjeq Maqli-aq yawmuiq jeq tsergeuf-euq mae. Aerkhawf, Maqta nawr ghawqmya jeq khanqlanr-euq mirnae lawr. Aermawf-eu jeq-aq yawmuiq jeq tsergeuf. Nar dzaqdzaq dawrdawr, aermawf-eu jeq-aq dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq ya laeqhmq ya pov ya janr mae laf nar ya janr mae lawr. Aerkhawf ni, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser guiqlanq saflar paw aqdui-aq noeqcaev nae ya tser-eu laer khawf javlar mir-a lawr lawr. Aermawf-eu jeq nar, tiqnan lafkhoer 24 naqlif jav heu, aqdui ha pyurshuir pov, dzaqdzaq dawrdawr, dzaqnya dawrnya ni yawfjir lafkhoer dzaqdawr javnya ni laejae dzae pyurshuir pov heu, 24 naqliq jav gar nae-aer myavmyav tiqpav ymq dzaeq-eu arlawq. Aerkhawf ni heu lafkhoer nae aqdui-aq Miqyaer nae-aer cawqcawq-awr guiqlanq saflar paw dzerdzaq-anr jar bidzaq-eu duq, armyav cmrmov, armyav laf aqdui ha aryamq bif le laer haeq hmq-anr aernoeq naeq mawf nya arlawq. Tiqnan nar 24 naqliq jav nga. Nawr yaef cmrmov gar mr-eu aer-awq arlawq. Aqcawq gar mr-ir khawf meuq-a, yawqha-euq garpan taq nae mr khawf meuq-a. Yaef cmrmov, uqshawq paw naqliq kof laf-anr tur, siq laf-anr irkanr nae irdov, dzaqdzaq dawr irdov-awr nae naqliq yaef laf-anr nae-aer, yaef, ghoeq, tser, tser tiq, tser nyiq, tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq arlawq. Yaef laf taef mr-eu tser laf par ngeur nya jeq. Tiqdeuq lawr nar beu, naqliq yaef laf-anr nae bae-awr nae naqliq oeq laf-anr irkanr ghofler-awr nae arlawq. Nar ghofler nar khawf ni dzaqdzaq dawrdawr gharduq laeqhmq arlawq. Nar nyiq shawq gharduq laeqhmq, uqcif yufler ngae, uqshuq-ir laer uqshuq ka-awr nae-aer, Miqyaer-or, tiqnan nan gar lof guiqlanq huiqma de laer aernaeq yufkhav-eu lawr. Nar sharnoeq saer lawq, aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha 24 naqliq jav gar nae-aer, dzaqdzaq dawrdawr yawqha uqmav gharduq, pyurshuir pov heu-aq yawqha-euq dzaqdzaq dawrdawr gharduq arlawq, yawqha yurlof-eu jeq yawqjir lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr heu gharduq laejae laejae-aer pov, heu pov yawlaeq nga laer aermawf-eu maqngeur de arlawq. Taqghoe shawrbanq de aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, haeq laer bi sharnoeq mawf mir-a. Yawqha naqliq yaef cmrmov aer-awq. Yaef cmrmov 24 naqliq jav gar yaef cmrmov, yawqha gar mr-ir nga. Nar-aq jar aryamq deuq lawr. Muirteuq-anr hawngae-awr hawbar sar-awr nar tiq cmrmov nyiq cmrmov naq-anr tiqjeq haw-awr hawbar nar, ghaqdoer doer mirnae ghaqnaq naqdar nae haw-aer nga. Nar-aq, hawqdzaq dzaq irtiv yawqha paqyaq nae arciv ngaeqcawq nar haeq naqliq tser laf byan nar yufkhav nga. Awr, Jarlif gui ma nae Jarlif maqya gui ma nar Jarlif baf shaw nar yuf-ir taf laer ngeur lar nae yufkhav. Arlawq, Miqyaer nae aryamq yuf-eu guiqlanq saflar paw jar bidzaq-euq aqgeu gar jav nya arlawq. Uqshawq paw turlar ngae-aer, naqliq kof laf-anr tur-eu guiqlanq shar Jarlif gui Miqyaer nae aryamq yur-eu jav ma laq arlawq. Arnan yawshuif Miqyaer nae baenaeq laf, arnan yawshuif-anr Miqyaer nae danqbae nae can ma laq laer lawq heu. Nar heu jav tiq cmrmov jav nar-awq maqgar taef arlawq. Naqliq kof laf-anr nae siq laf keuv maqngeur nar naqliq ngaq laf-anr turlar-awq nae ngaq laf-anr nae kof laf keuv tiq laf. Naqliq tiq laf danqbae nae nawq arnan khoernan lafkhoer Miqyaer nae danqbae nae naqliq tiq laf. Yawqha nae nawr tiqnan nan gar jan. Aerlef nar, 24 naqliq jav gar nyiq laf gui-aq, kharteq-aq nyiq laf gui-aq Miqyaer aryamq yabif nga. Tserbymr tiqbymr lof sawr nga arlawq. Nar iqnan arlawq, guiqlanq saflar paw jardzaq-eu laer aer ngae, aqdui ha shiqshaq jir paw haw-eu guiqlanq saflar paw laer ciqcaev haw ngae, aqgeu hmq-anr aryamq bif myaf dzaeq nya lar khoer hmq-aq leganr dzaeq nga arlawq. Nar shiqshaq jir paw pov dzaqdzaq dawrdawr gharduq laejae laejae-aer pov mirnae guiqlanq saflar paw yawf-awr maqtae mir lar nya nga arlawq. Aerkhawf ni heu pov-eu yawlaeq mae laf laer nar maqlaeq-a de arlawq, maqlaeq-a de. Aqdui ha dzaqdzaq dawrdawr yapov mae-aq nar yapov mae. Aerkhawf ni, haeqgar Yeqsur nae Maqli hawr Maqta aernaeq-eu dawq heudawq iqnan nawq-eu ngaq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf mae arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr khanqlanr khanqlaer navmaqtser, Maqli-aq yawmuiq jeq tsergeuf mae. Aermawf-eu jeq Maqta-aq ghawqmya jeq gharduq khanqlanr mirnae yawmuiq jeq maqtser geuf nya khanqlanr-eu mirnae. Iqnan aqdui ha lawr, yawqjir lafkhoer dzaq-eu dawr-eu ya gharduq arbof jawr aqjeq jir khanqlanr mirnae arlawq, guiqlanq saflar paw sharnoeq jir maqdan nga. Ngeur mae laf, ngeur mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjeq-aer nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq arlawq, aqdui ha aqgeu jeq jeq ter yapov-a laer nar, guiqlanq saflar paw dzerdzaq-awr nae tafler-awr nae, nawr dawqpaeq taq-awr nae pov nar, yawqha khar lof-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq laf ma laer Miqyaer-euq dawq aertaq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq aertaq gar ni aqdui aqpaq mar dir mr-eu gar nar, shiqshaq jir paw taef-aer khavbae myaf ir-awr nae-aer, arlawq, Maqta lof-aer khanqlanr khanqlanr daef nya nya aqyuif nyir deuq. Heu-aq, ngar jir ngeur ma lawq. Tiqpov nya khanqlanr lar khoer, shiqshaq jir paw tafler nar khanqlanr lar khoer, Maqta lof-aer khanqlanr lar mir-a de arlawq. Aerkhawf ni, haeqgar nymrcif dzawgeuf aqkar-euq aqdui-aq, yanryanr-aer daef kar-eu, guiqlanq saflar paw jar khawf ni bidzaq kar-eu, tiqnan 24 naqliq jav nar nyiq tsawrmawr gui, arlawq, Miqyaer nae aryamq yur heu, Guiqlanq saflar paw jardzaq heu aryaer huiq nga. Uqshawq paw turlar nae nawr tiq tsawrmawr dzaq nar, naq-anr paw nawr armyav 30 nav tiq bif laf nar, nawr gar mr mr khawfni Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya mae aerlawq. Garma cancan Miqyaer nae dawq ngaeqcawq nya mae. Arlawq, aqdui ha gar mr khawfni Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Haeqgar iqnan keuvni yawqjeq lafkhoer loq jeq nga naeq-aer loq jeq Miqyaer nawr hawsav naeq hawpir naeq-aer cawba naeqlaf irlar garma mae-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf jeq nawr lo kar ngae khawfni Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya mae arlawq. Laer nuir nae taef-aer cawqcawq taf laer aermawf maqngeur arlawq. Sawq turlar-awr Miqyaer-eu guiqlanq huiqma yawpar ya yufkaq-eu mirnae, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma iqnan keuvni yawdaef bidaef laf mirnae, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeq nymrcif yawpar ya yufkaq-awr nae ya turdov lar-eu, Miqyaer-eu guiqlanq huiqmya yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu, Miqyaer-eu guiqlanq huiqmya nawq nae bifnaeq laf-eu yaqmiq yadov, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae lawr, ghawqmya jeq jaceuq ngae jaceuq maqjaceuq jircoer ghawqmya jeq jav mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nar tiq tsawrmawr taef khawfni maqlof ler-a. Aqyuif nyir deuq paqmar dir janr hawsher arlawq, paqmar dir janr hawsher. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, guiqlanq saflar paw jar bidzaq ngae tiqjawr, narkhan paw aqdui ha irkanr dzaqdzaq dawrdov ardeuq shiqshaq tser paw dzaqdzaq dawrdov khanqlanr khoerdawq dawrluf heudeuq-aq, narkhan paw cantae laf. Aqdui ha guiqlanq saflar paw noeqcaev nae tser-euq nar, aqjeq mirnae nar, aqjeq mirnae narkhan paw cantae laf nga nar, aqdui ha tser-euq ha yawmuiq jeq maqlir lof-aer tsertsaq-euq mirnae. Nawr Miqyaer nae cawqcawq taf jav, Yeqsur Kali nae can yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoe nae, nan dovle nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq nawr yawdaef daef ngae arlawq. Haeqgar narkhan paw nawr khar lof-eu jeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu aqsur ghaq nga laer nar, nawq-anr ngaq-anr bae-awr gaq-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-eu aqyawf-anr gaq lafkhoer, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ngaejawr lof-eu jeq dawqtawvluf haeq Aqda Miqyaer bifnaeq laf. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq arlawq, teumirnae ghawqmya pov balance laer aer nga lawq. Aqdui ha-eu pavyawf heu sav ngae shiqshaq jir paw taef-aer pavayawf heu laer kan-ir mae arlawq. Tsawrhaq yaf pyeuf mirnae, aerkhawfni Miqyaer iqnan aqdui ha aernoeq naeqlaf heu-aq, Yeqsur Kali lafkhoer nawr Yeqsur Kali hageuf-awr, Yeqsur Kali lafkhoer jawr, Yeqsur Kali lafkhoer daef jawr, yawshawr saflar baoq ghae, yawshawr saflar sheuq gar can tae tsawrhaq, Miqyaer nae aryamq yuf, Miqyaer nae cawqcawq taf heu lawr, maqbyaerdzae nga. Aqyuif nyir deuq maqbyaerdzae nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-anr yawqha gaq-awr, yawqha khawf Miqyaer gaq mirnae, gaq nar aryamq bif peuq nga. Gaq nar aryamq bif peuq nga arlawq. Yawqha aqsur-anr tiqjawr-aq tiq ghaq par gaq-awq ni khoerghaq arduq aryamq bif khoer aryamq smr nya laer maqnoeq-a arlawq. Miqyaer iqnan nawq-eu ngaq-anr gaq-eu mirnae, yaqyo tiq ghaq taer bif Yeqsur Kali laef khoer nawq-eu ngaq iqbax gharduq taer meuq nargawr dawqtawv yawciv narluf dawqtawv yurjir-awr nae, iqnan nawq-eu ngaq daefzir khar lof-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer yajir-awr, Yeqsur Kali-eu yaq nar dawqtawvluf yajir mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqdui-aq, haeqgar heu Yeqsur Kali-anr aqdui ha tsergeuf shawr nar, Yeqsur dawqpae taeqni, Yeqsur aqkuir dawqpae taeqni maqli lof-aer aqdui ha yawmuiq jeq tser-awr nae, aryamq yuf Miqyaer nae cawqcawq taf yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr arlawq, nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer maqnoeq keuv coer-eu jeq Miqyaer laeqhmq naeqlaf. Teumirnae, ngaq-euq daefzir arlawq, ngar Miqyaer nae ghovshaw tu-a nar Miqyaer nae cawqcawq taf-eu teu maqbyaerdzae arlawq. Maqbyaerdzae. Nar-aq, narghanr paw khawfni tov lof-aer gar maqmr danqbae lar minav narghanr paw khawfni lawq, Miqyaer nae tov-aer dawq ngaeqcawq-anr nae guiqlanq shar-eu jir jav ma arlawq. Nar uqcif paw yufler ngae nar-aq, yawmir navluf laer nmr maqaer arlawq. Uqcif paw yufler ngae nar-aq, buryaf nae ngaeqcawq aqyawf-anr guiqlanq bishar laer lawr. Nar-aq, nganyaf maqyaf uqcif paw nar-aq, aqyawf nae cawqcawq taf ma nga arlawq. Aqburyaf nae maqyuf khav ler-eu tiq-aer. Nar aqyawf ngar uqcif paw yaerbof gui guiqlanq shar ma laer nuirler ngae, ngar maqyuf khav khoerkeuv aqyawf jir maqyuf khav naqliq 11 laf keuv ghawq jawr keuv, 11 laf keuv ghawq jawr keuv, ngar jawr keuv ngae keuv jawr-eu mirnae, nymr-aq, naqliq 10 laf, 9 laf ghae 10 laf nar-aq, yufkhav ma arlawq. Aqyawf-anr lar yuf jawr-aer yufkhav ma. Teumirnae ngar naqliq 10 laf-anr yuf mirnae uqshawq paw nar-aq, yawqnaf-anr tur-awr nae Miqyaer nae aryamq yur ma arlawq. Uqshawq paw tur nae, aqburyaf aqyawf maqnoeq laf maqkur noeq arkaq-anr Miqyaer nae aryamq yur-awr nae naqliq 6 laf byan nar aqyawf kur noeq arbof jawr-eu gharduq laeqhmq naeq laer lawr. Aryamq nar yawqha joeqjaq mr gar nae ir mae arlawq, aqyuif nyir deuq. Aermawf-eu jeq nar, Miqyaer-anr dawq gui-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-euq heu, nawr 24 naqliq jav gar nae ghaenya nar, nyiq tsawrmawr guiq teu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq khoer Miqyaer-anr aryamq bif-awq laer, guiqlanq saflar paw jar bidzaq-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Nyiq tsawrmawr guiq taef maqngeur, nawr ghaenya nar, heunav maqtser bif nya nar khawf yawmuiq mae lawq, yawmuiq mae. Smr ir maqbaw-aq, Miqyaer nae aryamq yur-eu taf, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf yawsmr maqbaw ya arlawq. Teumirnae, aerkhawf ni heulof-aer nga nae aryamq tiqjeq maqmr ni Miqyaer nae aryamq yur-eu laf laer, aqnav khoerkhawf ni yawqha aryamq yawqjaq mr gar nae ir mae arlawq. Yawqjeq gharduq khawf, tov geur nar ma Miqyaer nae aryamq nav sharsuq yajawr-a laf laer, heulof jir aermawf maqngeur arlawq. Aqdui ha shiqshaq gharduq khawf ni, guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu lafkhoer yamr yashar yangaeq yatmr khawf jav mae, yamr gar yamr khawf jav mae arlawq. Gar maqya mr-a laer aermawf maqngeur de arlawq. Taqghov shawrbaw naeq laf aqyuif nyir deuq. Aermawf-eu jeq-aq, nawr gar mr-eu lafkhoer nae Miqyaer naeq-aer khawf aryamq zmq nya mae. Nawr gar mr jawrgar nae nawr 5 navtiq laf 10 navtiq laf naq ngae khawf ni haeq-aer ngae nya Miqyaer nae-aer nawr cawqcawq nya mae, dawq ngaeqcawq nya mae laer aermawf-eu geuf le. Teumirnae, nawr Miqyaer nae-aer cawqcawq taf ngae tiqjawr, heulof-aer janrlaf ngae tiqjawr, nawq-eu gar mr gar teugar maqaer, yawqjeq nawr gar mr ngae, tiqjeqpaq gar yawshuif shuif laer bae ngae mae. Aqgeu ya khawf Miqyaer zanqler par-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr mae arlawq aqyuif nyir deuq. Aqdui ha Miqyaer-anr jeq ter aryamq, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr ngae tiqjawr, tsawrhaq naeq-aer cawqcawq taf ngae, tsawrhaq naeq-aer yamr yashar taf ngae tiqjawr khawf ni, everything is okay laer nga nawr yawqjeq navluf Miqyaer-euq lafkhoer tsaqler joerler nyani mr tawf nya mae, le tawf nya mae laer heulof ghaq bifmawf nya arlawq. Teumirnae, haeq nymrcif maqli hawr maqtaq garkawv nae tafler-awr nae, maqtaq lof-aer irkanr mr myawq dzaqdzaq dawrdawr gharduq yalaeq hmq mae laf nar yalaeq hmq mae arlawq. Aerkhawf ni aqcaev khanqlanr janr-eu mirnae, Miqyaer nae aryamq yuf paw teq ir-euq mirnae, Yeqsur nae maeqnaeq-eu dawq ir-aq arlawq. Maqli nar jeq ter Yeqsur dawqpae jawr nae Miqyaer dawq jeq ter hageuf-eu nae, haeq gar dzaqdzaq dawrdawr paw cawba le laeqhmq le-eu. Aqdui ha tsertsaq kar-eu, Miqyaer nae jeq ter aryamq yuf-awr, Miqyaer nae cawqcawq taf-awr nae, shiqshaq jir paw dzaqdzaq dawrdawr deuq arlawq laeqhmq mr-eu shar-eu teu, Miqyaer nae jeq ter danqbae-aq nar, aqdui ha mr tawf ngae tiqjawr arlawq Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr mae laer heulof-aer nymrcif heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq de ghaq bifmawf mir-a. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjox-aer taq nga nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui aqyawf gharduq gar mr-eu gar navmaqtser, aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr aqyawf dawq narhaq-eu gar geufmawf dzaeq-eu mae. Aqmeq, aqmeq arlawq. Aqdui laejae laejae lawq, mr-eu navmaqtser Miqyaer geufmawf dzaeq jeq aqjeq nga laer nar arlawq, Yeqsur Kali lafkhoer yawshawr saflar paq-aer ghoe-awr nae cawqcawq taf guiqlanq shar yaerbof gui arlawq, Miqyaer nae cawqcawq taf-euq teu haeq gar heu geufmawf dzaeq dzaeq nga arlawq. Miqyaer-aq, heu-aq Miqyaer geufmawf dzaeq dzaeq jeq. Teumirnae nawr ngar Miqyaer yawqha-anr gaq mae laer siqduq-awr nae, yawqha khawf Miqyaer gaq-euq mirnae lawq, yaerbof-eu guiqlanq shar-eu teu Miqyaer nae aryamq yuf taq, ngaq nae noeq nar khavbaev maqpyeuf arlawq. Ngaq gharduq nmr khavbaev maqngeur nya. Miqyaer ngaq-anr gaq-awr nae caer naeqlaf-awr kakhof naeqlaf-awr, Miqyaer ngaq-anr yawtsov navluf gaq naeqlaf-euq mae. Ngar Miqyaer-anr gaq mirnae, Miqyaer nae aryamq yur jeq pyeuf ma arlawq. Aerkhawf ni heulof aryamq yur nga laer maqlaeq lar, nuinoeq lafkhoer myav jeq arur laer lawq, caev-anr lar myav arlawq. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae ya tae dzae khawf jav, maqmuiq-eu jeq mr-ir noeq-eu ngaeq-eu tmr-eu mr-eu haw-eu jeq khawf jav, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae ya tae dzae, or Yeqsur-eu laer iqbax sharpyaeq ma, yawshawr saflar-or, iqbax sharpyaeq ma de laer lawq, ya sharpyaeq khawf jav lar myav arlawq. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae ya tae myav, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae tae nar maqghaqler nya nmr tiqjeq myav. Aerkhawf ni nawr ngar khawf ni guirdeuv yadeuv jirdzaq jav mae arlawq. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu maqbyaer ni tiqkawv lof-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf gar ghaq maqbaq ni cawqcawq taf laer heulof ghaq bifmawf myav arlawq. Teumirnae 1 Saqmqlav deuvma 15 deuv 22 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer aernar, yaerdawq-anr narhaq geuf-eu-aq, lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-awr, narhaq-eu-aq, tsurdanq ni ghae-eu yawr navmaqtser muiqdzaeq-euq mae arlawq. Aermawf nar, yaerdawq-anr narhaq-awr nae Miqyaer dawq narhaq geuf-awr nae mrcaw khaq muiqdzaeq dzaeq-eu lawrnaeq jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf myav de arlawq. Nymrcif haeq gar ngaq naeq-aer jawr-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf ni arlawq, tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae ghaq za taef-a laer noeqtmq ma. Iqnan aqdui ha tiqdeuq nav daqyan ha teu yawduir ma nya-eu jawr-a lawq, yawduir ma-anr daqyan ha nya. Yawmuiq mae, ngaq-anr daqyan ha gar jir yawduir ma-aer yale mir-a. Aqcawq daqyan ha gar haw lawq. Aerkhawf ni ngaq-anr daqyan ha teu teunav nav-aer laer lawq. Nya saef laer jir maqngeur nya. Aerkhawf ni khar ghaenya lof-aer lawq, ngar nuima kharkeuv lof-aer daqyan ha ma-ar lawq. Irkanr daqyan oe khawf ni ha ma yawqduq yar-awq laeqhmq naeq dzaqdzaq dawrdawr-awq ni lawq, khar ghaenya lof-aer laeqhmq ma-ar lawq, maqlaeqhmq nmr maqngeur laeqhmq ma. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae-ar lawq, irkanr khar oe-eu deuq, dawqdae gha le-eu deuq, ngar khar ghaenya lof-aer daqyan ha ma-ar lawq. Teumirnae aqcawq jawrgar ir-awr nae-aer dawqdae gha-aer nani daqyan yawmuiq-aer ha naeqlaf-euq mae-ar lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer khawf ni guiqlanq huiqmya. Haeq nymrcif maqli hawr maqta-euq daefzir-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae-aer, Miqyaer nae-aer jeq ter cawqcawq-awr, Miqyaer yaerbof yaerdawq gui-awr nae, Miqyaer nae aryamq yur ngae tiqjawr gar mr gar maqaer, aryamq khoerlawq dovlar mae-ar lawq. 10 peu laf 5 peu laf 10 peu laf dovlar mae. Miqyaer nae cawqcawq taf heu artiv gurlar kar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq-awr nae ghaq bif jeq khawf ngeur ma-ar lawq. Haegar comment arciv gui ma de-ar lawq. Comment bof laer, ghaq saqlar mir-a de, saqlaqma-awr Miqyaer bosav luf-ur, aqmeq-ar lawq, guiqlanq huiqma de-ar lawq. Aqmeq, haleluya laer khawf aernaeq naeqlaf nga. Guiqlanq huiqmya-ar lawq, haegar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq laf-eu တစ်နေ့မှာ ရေမကြီးဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ မိုင်းယောင်းမြို့ဘက်မှာလည်း ရေကြီးတယ်ဗျ ဆရာမ ဒီနေ့က မိုင်းယောင်းမှာလည်း ရေကြီးတယ်နော် Teumirnae-ar lawq, haegar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma-ar lawq. Laqkhaq caer mya, yawqjawr navluf รายการ kharjanr ngae cae tae cae tae haw naeqlaf-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-ar lawq. Nar nyiq shawq nae nar, ghawqcif paw รายการ heu maqjav ya-ar lawq, aqyuif nyir deuq aqjeq mirnae nar, ABS 36 jav ngae yawqjawr yawq-ar lawq aer lof-aer, haegar maeqlar-eu saqlaq lor deuq, maqmaq lor deuq, saqlaq saqlaqma deuq maeqlar gar ไลฟ์สด janr ma-ar lawq. Teugar khoergar can tae cae tae haw naeqlaf-awq laer, aqyuif nyir deuq heulof par-aer noeqnaeq mawf jeq khawf ni ngeur ma de-ar lawq. Tersar khawf ni gaqlar mya, maqgaqlar nya, arciv maqshawr nya laer bofkhof naeqlaf aernaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma-ar lawq. Nymrcif khawf ni ngaq naeq-aer jawrnaeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf ghaq za taef-a laer noeqtmq ma-ar lawq. Teumirnae ghawqsoe ardanqbae aer lof-aer haegar ircuf huiq gar noeqkeuv nae guiqlanq shar caw uqtaf, aqdui ha haegar yawqha khar ghaenya lof-aer daqyan ha ngae tiqjawr-ar lawq. Daqyan ha-eu aryaer maqhuiq maqngeur-ar lawq, aryaer huiq mae. Aerkhawf ni heutav aryaer huiqdzaeq dzaeq jeq aqjeq nga nar, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu heu, Miqyaer dawq narhaq geuf-awr nae Miqyaer nae-aer cawqcawq taf ngae tiqjawr aqdui ha navmaqtser daqyan khawf ha nya lar nga-ar lawq. Teumirnae Miqyaer nae cawqcawq taf heu, Miqyaer dawq narhaq geuf nae mrcawq-eu heu, Miqyaer dawqpae tar nae turdov-aer nar, Miqyaer nae cawqcawq taf-a, Miqyaer dawqpae tar nae daef ngae jawr tiqnan nan gar mr-eu shar teu laqkhaq caer-eu jeq nuisar of jeq jav nga-ar lawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer nae cawqcawq taf heu artiv gorlar kar-eu laer tiqpov par-aer noeq jeq khawf ngeur ma-ar lawq. Teumirnae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer gharduq, uqshoe aer lof tiqkawv lof guiqlanq shar caw-awr nae, dawqca tiqbyan narhaq ni nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma-ar lawq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma hae. Nymrcif aqbur nae ไลฟ์สด gar jawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav, Miqyaer-or, haeq daqyan ha-eu garkawv nae tafler-awr nae, maqtaq hawr maqlir-eu daefzir-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma ni. Yawshawr saflar-eu nawq-eu ghaq ghoe ma ghawqmya pov daqyan ha laer aer ngae maqawq nya. Aerkhawf ni, haeq tsergeuf jeq heu arnavni aryaer huiq nga laer haeq nymrcif maeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Maqli lof-aer Yeqsur Kali-eu aqkuir dawqpae taeq ni, Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq laf gar narhaq nya-eu yaqmiq yaqyo bipyeuf naeq laf siq. Haeq uqsawq turdov le nae Miqyaer-or, nawq nae cawqcawq taf-awr nawq yaerbof yaerdawq gui guiqlanq shar car jaceuq-awr nae, nawq-eu lafkhoer danqbae ngae tiqjawr tiqnan nan gani, haeq shiqshaq jir paw tafler nae mrkar sharkar khawf guiqlanq keuv mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq navmaqtser cawqcawq taf-eu artiv gorlar ni, haeq Miqyaer-or, aryaq heu khawf ni yawqpar dzoeqdzaq mrnya-awr nae, tiqnan 24 naqlif jav heu nyiq tsawrmawq huiq, Miqyaer-or, nawq-eu aryamq bif lafkhoer ngaq ha ma cawqcawq taf-eu artiv gorlar nyani par sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, haeq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqli daefzir dzawgeuf lof-aer maqtaq daefzir khawf dzawgeuf mya ghawqmya pov ngaq ha ma daefzir-awr khanqlanr jeq javlar mya daq-awr, aerkhawf ni khanqlanr heu nae maqbi ghaqler ni nawq-eu dawqpae taq-awr nawq-eu nae cawqcawq taf ngae tiqjawr, nawq-eu dawq nae ghaqler ngae tiqjawr ngaq ha ma khanqlanr jeq gar nae dovlar-awr nae, haeq dzoeqdzaq mr yawqpar mrnya ni nawq jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Noeqkeuv mya haeq ircuf uqyaer yaer ircuf huiq mirnae shaq-eu yanqciq yatanq puq neu aqyuif nyir cawq maernmr deuq khawf noeqkeuv mya. Miqyaer-or, Aqyawfmaf khoertav nawq-euq shaqgaq-eu jeq byankhar luf mae. Haeq nuijan heughaq maqba ni siqdan ni yaeqcuf-awr nae, Miqyaer-awr haeq gar heu keuvle-euq baqdanae, Miqyaer-or, sanqler paq-aer ghae jeq nawr gar mr mae laer jan ma. Haeq cawba deuq khawfni, Miqyaer-or, jaeqnan maqgar ni nawr jawr nae garma pandanr naeq-awr nae sheuqmaeq sheuqghae naeqlaf mirnae cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq mirluvluv baqdanae irkanr khawf cawv ghawqmya jeq mrmyawq keuv ha cawv mirnae noeqshaq khanqlanr luf heu Miqyaer nawr jawrgar nae nuisar of jeq aqyawfmaf khoertav nawr shaevdaf naeq siq. Miqyaer-or, haeq gar shaqyanq yawtuq pov mae yawkar navluf janrmeuq yawkar navluf shaqyanq yawtuq pov heu, haeq Miqyaer-or, uqyaer khawfni ircuf heu yawpar gui ir-awr nae ircuf irka nae gui ir-awr nae, Miqyaer-or, yawshuif shuif laer daefpov daefpar irkanr pyav-ir nae irkanr cawv khof nyani, Miqyaer-or, haeq mrmyawf cawv-ir deuq khawf mrmyawf heu nyiq myav nawr bifkhof naeq mae laer jan ma. Teumirnae haeq gar shaqyanq yawtuq pov heudeuq maqaer, haeq nymrcif lavkav gar aqbur nae jawr-eu yawf aqyuif nyir saqlaq saqlaq ma yawf nav khoertav khawfni, nawq jawrgar nae nuisar of jeq Miqyaer-or, nawr jawr nae shaevdaf naeq siq. Haeq nawq nae cawqcawq taq artiv-eu gawr-aer nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Aqbur daefzir ghawq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Haeq cawqcawq taq heu navmaqtser artiv gurlar-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq heu, haeq aqcawq-anr ghaq bif tae mawf-eu yawqha khawf ghaq ya-awr nae yawqha daefzir-eu cawqgeuf-awr nae heu navmaqtser aqcawq-anr khawfni, Miqyaer-or, jashawr naeq nyani nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif aryaq-eu shawrsar nawr jawr nae sheuqghae mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq gar nae ya nav-awr nae nymrcif ya yufkaq gar maqaer, nawq dawrbof lurbo yufkar ni nymrshawq mrbya laer nawq baetaq-anr nae parya daef kur taf. Haeq nishawq-anr nae danqbae-aer nae tiqjawr jawr laer ngamaf Eqbyaer smr khof mae. Haeq yajawr shawr nyiq yar mr shar yawqjeq nav dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Haeq gar nymrcif ngaq nae jawr naeqlaf nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Aqkar jan-anr parmawr joe ma. Arlawr, aqjeq janrlan janr nyiq nan nar, Eqbyaer smr khof jav nga lawr arlawr. Aerkhawfni janrnan nar-aq, laeqkaq nar-aq, heulof tiqjav mae arlawr. Teumirnae aqkar jan janrnan nan mawrjoe ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-eu de teumirnae nymrcif lafkhoer nar-aq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawr. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.